Gonde to mi danê dayê to, astike wişkî mi rê mendê. Ma bi xêr nadoxanê delalê ma. Ma ewro ameyme dewa Korto. Dewa Korto girêdayîya Dersim ra wa. Dersim ra 21 kîlometre dûrî ya. Na dewe raver 150 çê ho bîyê. Yanî Alman, hîna kî hande çê ho estê, yanî sono tever, her Alman yeno ta benê 150 çê ho estê. Hama nika 54 çê ho na deqa estê. Emser kî 11 çê ho na zimistan na dewe de manenê. Na dewe raver zaf sixlet bî, mal çîmî zaf kerdê wî, heya filan rametê. Hama 20 serre raver dewizû kerdê talşî, na deqa pek zaf dewizû mal çîmî nêkenê wî, di-hîrê çê mal çîmî kenê wî. Î bîn kî hora ênê manenê, unca peyser çerêna sonê. Tabî na dewizû pêr, se vanê, pêr Almancî, her çê de jû Almancî ho esto. Vanê cik ra zaf nêgurînê, yanî kokim manenê na deqa. Ma ke ewro ameyme bîme meymanê na dewe. Jû bi jû pers keme. Raver ve nika weşîya rametene o çik a, vatena dîno çik a, ame vatene sima rê. Roşin qeçikê. Mama, am qal ma adir ser o qeda. Senî qawîya? Ser vêsene yemek mi naro ser. Ha, ço ewk mi arta, ço parta kira, yere xêr qebl vakirosa. Çê tu kamcî, bê mi tu qesî keme. Kese çin. Hun çê tu kamcî yo, bê mi tu de qesî keme. Qesım ra cena se kena, ez yaşlîne, cencu de qesey bike. Ma hora kokomu de qesey ceme, cencu de qesey nêceme. Cencu de qesey bike. Nê, nê, to de cen. Roş, roş, najnê. Baba, nawa amê ha. Tam to roş, najnê, to roş, ha, deqe roş mi ne, ha, ha. Nê, namê to çik o? Namê mi Sultan Polat. Sultan Polat. Ya. Najnê, tu na dewe de nisena ro? Yo ke sona sukanê girso? İzmir de niseme ro, İzmir de. İzmir de nisena ro. Kê sona İzmir? Pira sona. Pira sona. Çand asm manena İzmir de? Ma usar da amey, ben ka kend pede sona. İzmir ra hes kena? Ma ça asm nîkan. Domanê ma tederê. Ta kun de kuna tu vîr? Ta kî, dewa ma ta kî yeme some. Ta ra hes kena? Ma ça hes nêkeme. Ça nêmanena? Vana harda bîme, ma qey hes nêkeme. Domon na mel ma keyt. Pê mi ra serû pers kena. To ra qesû cêna? Wam, wam, qeda tu con, çi mi ra serû pers kena? Ez to ra qesû cêna. Qesê çinî. Ça çinî? Çinî. Bê, bê, estê najnî ya. Tu ça, he, nê, nê, to de qesê estê najnî. Tu gerek ma rê qesê bike. Qesey ma rê lazim. Ha, da, bover de qulası tu uza ber uza ronê, yen pêser qesey bikerê. Nê, ez bike to ra wo, ça mi ra ca salix dana? Da xora ma de çîme. Tamam, ez to ra cin, badina sona dö. Tenê qal na dö kim, na Kortu senî dö, na senî, na Kortu çik o, na raver na Kortu senî bî? Filmê Cenzo Bonzo. Xêr najnî. Xêr selamet. Namê to xêr? Xêr ama, Yemos a. Xêr bivînî na. Emoş, Emoş, Emoş Apaydın. Emoş Apaydın. Emoş Apaydın. Najnî Emoş, ti na dö de çi kar kena? Ma çi kar kon, xo rê nîya ta roniştone, di çor ponc dormê eştî yîno fetelon. Xo rê yîno de werasmîs, bon nêro şî. Ne, ti kar tu beno asmir, some ser mendîme. Kam lê tu de manno? Na terme. Lê tu de kam manno? Biman xo rê nawa. Zöf kes çin o. Jû ki axayê min o. Na dewe de zimistan tu manna ez vajî? Xo rê ta tenya maneme la. To kes çetka kes bir manen. Yanî ya na ewk ra na nêweşî ra gore. Yanî van dirî çêyî nêsonê ma tayîna mi nêkon. Sonî, nêvindenî. Zimistan na dewe se verîno ra? Na zimistan na dewe se vor, vor vorena. Yeme teber, some zerre, some axure. Ê di dor est, xo rê yîno fetelnem, o kadar. Ravêr na dewe de zimistan, almon, payîz, usar. Sima na dewe de îtîqato se ardin hurêndî, se ardin virastinê? Ma cajin virastêne, ma cil virastêne, ma xo rê nîya kar ma ro nîya nêkerdêne. Nîya na kar ewk nîya nêde, yanî horas mis. Mi deştê virastê, nîro. Eke roşî rotê, eke jûrê ma virasto, çî perey dê ma, dê ma, ma nêde, ma nêde, o kadar. Ma nika virazenê? Ma nika hên bes nêkon, nêvirazon ta. Çê to de esto, ten nîyadime? Na çê mi de wellahî çinê, berd têdine. Cil mil, cajin majin berd têdine. Çinê. Nika to henî çin, balişney bî, ewk bî çinê nika. Çîyo çin. Bila tasduru ke çinê, her kes xo rê berd. Bî doman, doman bî ceyna, vistor, mistor, her kes xo rê berd. He, zof toa vana najnî? Nê, toa ma seyndî vajînî, çin o toa. Ha, wes war bê. Esta toa sima kî nêkero, Haq sima rê kî wayîrîye bikero, sima kî wes war bê. Xêr abla. Xêr mi de. Durum senîn o? Çok, çok şükür, rind o durum. Sima kî rind î? Sağ olasın, ma kî rind îme. Namê to çik o? Namê mi Azîme. Azîme abla, tu na dewe de mana ya kî suk ra yena? Ez ma Mêrsîn de nîseme ro, yazın kî bî yeme tika yanî, payîz kî some. Hama ma vame some, yanî terseme, bu hastalık var ya, onun için korkuyoruz valla. Ma zonê xo qesey keme. Onun için sormak, onun için terseme şimdi Mersin. Yani ben eşime, ez ra van meşêrîme, ta vindîme, o kî van tika serd o. Ma bes nêken, bir de yê mi de romatizme, kireçleme esto. Onun için vano biz bes nêkeme, tika vinderîme some yani. Hata heftena ma kî some, ama çok yani na dewa ma rê zof üzülmüş bon. Yani hiç nêverdame ke dewa ma yani tek bimane, jarê ma tek bimane. Some yeme, some jarino xo, some her ca ra fetelîme yani ta daha rahat keme. Dewa ma daha rahat a. Jara sima namê çik o? Namê Kemerê Bimbarek, Xortê Sakoy, Kalo Sipê, Şameşa, Kêrte Guare, Diyarê Duzgin, Jêle, Kale Bon, bu di jarê ma yê. Yani ma some zof, zof üzülmüş bon. Ez hiç nêwazon ke tara şêrîne Xizir. Xêr ve selamet wa, sima xêr amê. Xêr bivînê, namê to xêr? Namê mi Fatma wa. Fatma abla, tu non pozena? Heya, non pozon, way. Sen ser non qesî keme? Non pozeme, way, non some, ma some Mersin, non pozeme, hor domonê xo rê beme. Kî sona? Ha. Ma na hefte some xêra Haqî ser, xêra Duzgin ser. Xor Hezretî Xizir keder hîlayî nêdano, ma some hata çarseme, hata poseme, way. Hezretî Xizir na jer diyarno ma de ke to esto, nika na koranî bere vînd kero, homete bixelesno, zof jêçe ma zer neçer pa bixelesno, way. Ma yaxin de hore some xêra Duzgin, xêra Xizir ser, hama some hîç nêwazeme ke şêr. Dewa ma rindek a, jarê ma rindek ê. Qulê ma rind o. Nêwazeme ke şêr ama mecbur some, domonê ma uza rê. Eke nêbo nêsome way. Nîya nonê ho pozeme, fetelîme, jarno ho, diyarno ho ra. Ma nêzoneme korona ta esta, hama şehîr henî yo. Îs şehîr de terseno, kume zerre. Hepis o, ama mecbur some. Se keme? Hore Hezretî Xizir homete bixelesno, zof jêçe ma kî pa bixelesno, qul qomê ma kî pa bixelesno, way. Zer neçer. Se keme, zof jêçe ma na Duzgin binê perrê xo kero, jer diyar zof jêçe ma binê perrê xo kero. Lazê ma Almanya de teyna ro, Xizir lewe de bo, Duzgin lewe de bo. Homete bixelesno, êk binê perrê xo kero, uza teyna ro. Sima raver na dewe de se kerdêne abla? Vay, ma na dewe de ma velg birnêne, vas çinitêne, şîyêne mal, şîyêne gaw, ma kar kerdêne. Nika vanê pêro bî zengin, kes kar mar nêkeno dewe de. Ya, onca keno, onca keno, wa, wa. Rawt qorî kenê, hêgut qorî kenê. Onca keno, wa, onca keno. Ça nêkero, karê dewe rindek o, îsu karê dewe zevk ra keno. Nêkeno, nêkeno. Îsu karê dewe zevk ra keno, dewe rindek a. Sima no ard hernê ya zî bawa genim viraşto? Wa, nê, nê, ma hor Tuncelî ame, kam hêgu, kes hêgu nêrameno, wa, wa, kes kam cite keno, kam hêgu rameno, kes nêrameno. Eskiden ramitêne, mo pîyê ma ramitêne, visturîya ma, vistewrê ma, nika kes hêgu nêrameno, nika kam hêgu rameno? Keşke hêgu biramê. Heya, keşke ma eskiden ramitêne, cew ramitêne, genim ramitêne, boston nêne ro. Verê cû zof rindek bi, ma nika wa nêkenê, aslında bikerê rind beno. Abla, zof toa vana abla? Nê wa, herkese selam. Wes war bê. Sağ olasın, sima ki wes war bê. Haq toa ve sima nêkero, her zaman nîya bêrê şêrê. Düzgün Baba sima qorumis kero, ne Hezretî Xizir. Na jîyar dîyarê ma sima qorumis kerê, Kalo Sipê o, Düzgün o, Xizir o, Şamê Şa o, merxê dîyarî o, jîyarê ma rindek. La ferê mele kemera bela hasa ko zerî. Jîyar dîyar bêrê pêser, cancuna ma qorumis kerê. Eke cênc keve wele ra ma ser kerê. Mi qeda guretay. Ma halê ma na aseno. Dört, çor dês, wertê çor dêsu derîme. Dewa ma, dewa Çê Mursaya Kalmemî ya. Sirlî ya. Ma îmam be Kalmem, Kal Fedatî ardo ke o ma ca nêverdano. O ma ca nêverdano. Sima cêncu qormis kero. Derdê mi cêncî. Yê mi kî tevera yê. Düzgün Bava. Kemera Bele, Mezela Feratê Mele, Sako Zerî, Kalo Sipê o Nazlûyî, ti ke wayîrê namûş a, ti pîl qijare de peyê xo kerê. Tuncelî, Tuncelî. Mi va Tuncelî, Xizirê Mizurî, çewres çismê Mizurî esto, to de ke namûs esto, ti Tuncelî qorî kerê. Va ke, cinîke lawike vate, va ke dayê ala qesey bike to çi dîya çi nêdîya. Va ke tepîya 38 serro vêsanîya. Bivêso ondêrê Mamekîya. A ke ma dîya kêş nêdîya. Mi qeda guretay. Çond deprem ta nîşte ro. Hoyra tu tenê ma rê qesey ke pay ra. Ama em niştîme ro. Vun tu qalê 38 kerd. Qalê Kalmen kerd, tenîn ser qesey keme. He, mi qeda guretay. Mi qeda guretay. Dêrsim de ma neler dîyo. Ma çik zon ho qesey keme najnî. Heya, ma neler dîyo. Ez tayf. Ez ta ronişto, serre de. Ya. Esker ame. Esker ame, va ke domonê to estê çinê? Mi va ala domonê mi estê, ça domonê mi çinê? Va ke ti ta vineta terorîstû kena weyî. Mi va en şerefsiz ti ya. 25 kîloyî ardo danê ma. Yanî di asme rê. 25 kîloyî. Mi va hasa to ra zu kutik o. Zu mordemek o, zu kî ez o. Yanî di asme de nîno çaqa bome. Mi va ti sona. Bena kamone sofer girêdana. Kamone kena pir ardo bena dana. Yena na 25 kîlo ardo mi ser sermîs kena. Mi va ke ti şerefsiz a. Va ke to kelepçe kam, van Tuncel. Mi va bike bere. Bena Mamekîye mi ra çi vezena? To neler werdo? Ez yaşlî ne, hîç mi ra to nêsatîno. Mi qeda guretay, va ke nîyade, nîyade. Yanî jê Çillerî çitur qesey kena? Mi va Çillerî başbaqana tu ya, moa tu ya. Ez xo rê yaşlı, na kora una, ti boşna ama mi de werasmis bena. Ez qedayê to bijî. Ostra, bir raşt terkit şî. Birayê mi ra va ke Mamekîye der o. Va ke esker ke ti biyerdin ez şînim xo estinî de Mizur. Nîro mi va hasa to ra, esker ano cî kay mi weno. Nîro mi ez murî. Eke gücê xo şî xortu xortu beno ma, mi ra çi satîno. Mi qeda guretay. Ha ke ma tîya ta dîya kêş nêdîya. Kêş nêdîya. Ez ta vinato. Na Çapaydin Tuncelî de vî. Mamekîye de. Dima amey. Ez ta tek ê. Na bu de tek vinato. Domonu mi ra va ke, hanê, uza ra bîyê. Ma bîyê mi to dime bimirîme. Nîro ma va ke melmeketê min o, bonê min o. Ça sima bêrê mi dime bimirê. Hurîndê xo de vinderê. Mi linga xo tara nêonta, dik dedê mi tabî. Di dedê mi, zu Zivlayîr Turan, zu Usiv Turan. Yek tabî, yê Hacêr nîstên ro, ez ta nîstên ro. Vatêne, eke, yanî yê bîyamêne kî veng dêne mi, esker bîyamêne kî veng dêne mi. Ez şîyêne. Ê mi qeda guretay. Mi yîno ra vatê nîya. Sima ke îs kenê, îso rind bikerê. Ma sima ra bixeleşîme. Eke nêkenê, nîyade esker son de baskı yo, ma ser sodir baskı yo. Ama ma ta çi nîdîya. Ma çi nîdîya. Mendo nafayk korana nîstaro. De van Kalma Misir, Mursa Pêxamber, Dawud Pêxamber, Quran Kerîm, jar û diyarêne, sima na korana berê vînd kerê, na gencûnê ma bixelesnê. Hama nîyade yî tever ke, yanî nîyamêne wertê Tuncelî. Honde ewk bî, tever ra yenê, mezmurî, îsu nêzono kam der a. Nika belkî o vînd kero. Jar ke naye vînd nêkerê, ma bese nêkeme. Muan. Belkî jar naye vînd kerê. Nêweşî? Nêweşî. Na korona. Na korona belkî jar cayê binê dara huske kerê, binê kemera huske kerê, denîz kerê, çem kerê, vînd kerê ke qul bixeleşîyo. Ewro hasa wa mi ra lazê mi nêtornek bêro diyarê mi. Vanê ma yeme çîyê ma ra vo. Ti yaşlîya cêna. Laj, ti zimistan ta manena? Nê. Honde ke nîya hewa nîyade mi kolî berdê balkon de nêro. Honde ke ewk vore xo rê sova kan ci, uza vindan ta, ana çê cîranî ta rê Haq rajî vo. Xo rê ke çîyê ewk vo pencera veng dan na çeneke mi rê ana Haq rajî vo. Ez qedaya tu. Sona kot? Son Mamekî. Ha, Mamekî de manena. Heya. Laj, namê tu çik bî? Namê mi Elîf a. Ma kut mi qesû ver, namê tu ho ver, mi namê tu pers nêkerd. Elîf Akça. Akça. Ha, Elîf Akça. Ha, ama qeda gure. Serê tu çixay? To ra van 80, ha, şu 80. Ha. 80 serre, 80 serre. Heya. 80 nêş, hona 80 nêş. Yanî şey. Heya. Berd sano ci ya. Ya. Hona 80 nêş. Nîyade, ez jê veyvik. Ya. Ma se kir qeda tu. Teyna cenc a. He, ya. He, o, ma dîna balna. Ya. Erzon xo vir. Eke cencê mi kot ve qormîs kanu. Hata kot ki şin. Ya. Ha. Cencena tu he belli ke tu zaf ewk bîya. Çeflî bîya. Neler. He, qesî ke mi tenê. Neler. To ra van ke, a ke ma dîya kêş nêdîya. Tamam, acî ma dîya, yeranîya sima çin a, qe laxkê sima çin ê? Ma, ez to ra çi vaj? Ez to rê, to ra yanî çi vaj bîyê, hama ez ke ewro vajîne, belkî jûrê kî qarîyêno. Nê, nê, vaze, vaze. Mi na hoye na Alî ra vake ke, Alî vake ha, mi va xaleden bîyê, hewa pîyê to vatêne. Vatê, ezê min o, canê min o, ezê mi har serdin o, textike velg dîyayene nîno, seyd persena kirboyîno. Bi qeda guretay. Va heyat nîya yanî. Ma nîya na hesab ra şîme. Îşte na qesî keme. Ha, na hesab ra şîme. Ha, ya. Ez çi to rê vajîne. Vana, vano gewrê, gewra min a hewranîye, gewre gureta lerc û tewranîye, mi weşî ra xo gurete şo Mamekîye. Dayme di hêv jûye sure jûye sepîye. Merdey gewra xo zulinge ser reqeşîye. Boxt nêqedîya gewra me xerpêle bîye. Ez şûne me gewra xo arde pê sare birne pê kerde konîye. Kerde tenciko paxerin hîrê roz hîrê sewî gêrîye. Kam ke gostê gewra mi werd guret, lerzo tewranîye. Gewra mi ser o gureto de, cematê muxtarîye. Amo nîsto ro, eve herdîsa sipîye. Bes. Ma bi xêr. Xêr, selamet. Ez tu nas kon ama nadoxanê ma tu nas nîken, tenê ho nas ke. Ez na dewe ra one, namê mi Kemal o, soy ismim Kayahan o. Ez tevera manon. Îşte na di asme o amune tarne. Ma û pîyê mi tayî mi rusney Mersin, nika ta dewe de teyna rine. Cayê to delalî yo, era ca virnî dana nusna cayê? Ya tabi hem dewa ma rindek a, tenê raya ma tengî, tenê miletê ma teng o yanî, daha doğrusu en vajîne ra ora jêde milet teng o. Ka ma ra ray wazena? Tabi ma ray sima ra nêwazem, ma dewizunê xo ra. Nika kes keş gos nêdano, nika her kes cêv her kes de perey est, her kes haq ra vano Memo. Ti nêtorna jû ra vazî ya dêsê xo pêser bijê ya raya xo, tenê hîraya kerî ya cîranê to esto ya lewna xo bibirnê ya mesela na raya ke sima amey her raya ser o darî estê, leyî estê, kes lewna xo piro nêdano. Guna yanî milet yeno sono arabê xo, jû arabe nika 100, 150 zor kaxit a. Eke çizmis bî, de, qiz bin de 500 zor kaxit a wazena. Ça nika miletê na dewe ne bî, jûna bî dûr, jûna bî serde? Tabi perey kotî cêvê milet, milet tene perra gore qesey keno, perra gore sono. Ez tenê hên nîyadan. Jû nîyade ma, ez na dewe ra 83 de şine Mersin. 97 de şine Îsvîçre. Peyser amune dewa xo, ama yanî ma honde fetileyme, honde êjetî, honde şaşetî kireyme war, wuştme ra, kotme zerro, ze îşkenceyî dî. Domonê na dewe, çor ponc domonê na dewe şehîd bî, na ko ra ginay waro. Yê tayîne hona meyîtê xo kotî belî nîyo, mezela xo çin a. Kes na ver çimunê xo nîyano. Her kes na dewe ra, eke na dewe de her kes feqîr bî. Yanî jû ke nono jû ke çinî şî, cîranê xo ra nono wastêne ardêne pîya werdêne. Ama nika hên nîyo, nika cêvê her kes de perey estê, domonê her kes tever a, durumê her kes rind o. Her kes nika apartmanê xo ser o qesey keno. Daîrunê xo ser o qesey keno. Kes, her kes ewka xo kerda xo vîra. Yanî yî rozê xiravîne ke dî, yî roj kerde xo vîra. Ewro verê her kes tenê hîra o. Aye ra gore îşte ez hên nîyadan na mesela de. Hanî vame ya komün yaşam. Îşte komün yaşam, çi komün yaşam ke vanê gerek na dewe de bo. Ama waxtê raverên de dewizê ma de bî. Tabî bî. Ez gaya van, yanî pîr bî, rayver bî, ters bî, milet zumîn gostêne, milet pîlê xo qizê xo zonêne. Nika îşte vanê ya, pereyî kotê cêbê her kes, her kes haq ra vano Memo. Her kes vano ez ne. Her kes xo ra gore, parna xo ra gore qesey keno. Yanî nêse nika durumê her kes rind o, her kes Ewropa der o, Estemol der o, Mersin der o, gureyeno, durumê xo rind o, araba xo estê, yenê dewa xo, nêde raa ma çin a. Kes bese nêkeno, yanî metreyê dês xo peyser bijero. Yanî ra en önemli çîyo jû rawa, jû owa. Owa ma esta, owa ma, yanî na dewonê ma mekî de belkî en owa jêdî dewa ma de esta. Ama owa ekser danê hurê, danê pêro kenê, hayleme kenê, zelemene. Hadî uza rê toa nêvan, belkî wertê xo de hanî bare kerda. O rê ewk nêkon ama raye zof önemli ya. Yanî raya ke çinî bîye, toa ewk nêbeno, yanî ti bese nêkena bifetilî, bese nêkena şêrî, bese nêkena bêrî. Yanî mesela, naza ke mesela yangın vejîyo, îtfaiye bese nêkena ta nêkuna. Mesela zimusto ke naza çêyî bivê, yanî zimusto ke milet jêde ta bimano, dozer ke, girêder ke bêro naza rawo raker bese nêkena. Çike yanî her taraf tengî. Her kes se sonde ke ra linga yanî. Araba payîno son ama yanî en çî de jêde hîra nîyo. Hûn acaba ewk hanî, da dewizî pêro tever a ya. Acaba hanî jûna de bî serdin, jûna hanî tu va seva ser perê ho qesî ken. Acaba cuk ra nêbî yoksa? Yanî tabî ke soğuğe ke esta werte de. Yanî ma zumîn ra bîme dûr. Ma Domonê ma keş keş nas nêkenê. Yanî neredeyse domonê derezaonê mi domonê ma nas nêkenê. Ya ki domonê mi domonê derezaonê mi nas nêkenê. Hanî yê ki uza ra yînu nêvanê, yê ki tawa ra yînu ra vanê. Tabî zaman, yanî milet tayê Estemol de mend, tayê Mersin de mend, tayê şî Edirne, tayê şî Avrupa. Yanî dewa ma jêde Avrupa der ê, Mersin, Estemol der ê. Ama yanî ewk çin o yanî, jê virên pîya fetelîyanê çin a. Poşt zimîn nêdanê. Yanî herkes binê zimîn keno, herkes na dewe de hên çîyo hene amo ra rîyê dîna ke na serrunê peyanu de nika yanî herkes çiqar menfaatê xo ra gore qesey keno. Ey ra gore sono. Herkes kam de ke hanî bese keno, qewe simeno, nono weno, ya pîya sono çay çîyê bare keno, ey rê veng nêkeno. Ama zovî hanî zumîn ret nêverdanê o qese ra gore. Yanî eke hên bîk tabî ewk nîyo, yanî zumîn nêoncenê. Nika jê virênî nîya ke virênî milet şîyêne dadesê malê xo bî, aye dima fetelîyêne, kolî şînê, velg şînê, vas şînê, ma şînê qil ra, ma şînê, ta ma şînê Pîrosaf de şînê were xira de. Ta ra milet şînê Kemerolî, ta ra milet şînê Lona Rêm, ta ra milet şînê Qewax, ta ra milet şînê qil de ware şînê waro. Nika herkes durumê herkes rind o. Yanî milet yeno bon de newe virazeno. Yanî tabî ki ben çok, yanî namê xo ra zof bon wes herkes amo bonê xo virast ama herkes ke nêm metre dêsê xo bonzo, herkes aye ra gore virazo, daha beno rindek, daha beno wes, daha beno delalî. Ama ti nê, vanno ya ke ti nêtorena kêş ra qese vazî. Yanî herkes tenê, yanî ekonomî durumê xo ra gore tenê hareket keno, ek zof rinde nîya. Ama na ewro nîya ro dîye meste se beno, uza kes nêzonno. Sima tever ra mandî, yanî çand serr o. Nika ame ta dewe, ame welato. Yanî uza ra îta ra gore mesela, yanî sek îtîqat, yanî mesela dewizî tu pêro şîyê sukanê girsu ya, îtîqat uza de anê hurindî, yanî tu mesela se vînena? Ya, yanî ez ki vajîne anê hurind zof doğru nêbena. Tek kes endî jê virên, yanî jû xêrê merdî danê, jû ke ke amey, îyê ke durumê xo tenê rind o, qirvanina xo kenê, sonê jaro. Tabî îtîqat xo ra nêrê nêqedîno. Virende pîr bî, rayver bî, amene, şîyêne, çiralix dêne, duayî gulveng guretêne, îtîqat daha jêde bî. Herkes kam şîyêne, mesela virano, virano ma qesey kerdêne, kes doğru dürüst ra doxtor nêzon. Herkes, eke toya xo bivînê, nîyazê xo potêne şîyêne jare. Îyê ke nîyaz bese nêkenê pozê bile çilê xo guretêne şîyêne jare. Ama îtîqat bî. Yanî şînî jare ama derdê xo rê derman dîyênî. Nika hên nîyo ke. Nika her kes sono ama îtîqat zerre de çi esto ay kes nêzonno. Kam nika domonê ma kam raa ma zonno? Kam raa ma beno? Ya kam jê virên, yanî ma, mi, yanî ma na dewe de mi to hanî, wextê ma de bile ma cem nêdî. Yanî belkî bir... Hande dûr mendo yanî. He, dûr mendîme. Nika ma dûr mendîme. Domonê ma ki ya daha da dûr mendî. Na zerrê ma de çin a ke yanî tenê domonê xo biyarîme raye ser, nê çîyê ke ma dî domonê xo rê qesey bikerîme. Na qesey ke, na îsê ke sarê ma ser amey şî, domonê ma çiqaş ferqina na îso der ê, na yanî çi dîye, na milet naza çi onte, virende de çi bîye, nika çitur î. Nî pêro qesê giranî, na qesê gereke zof qesey bikerê ama nika kes zonê ma nêkeno. Domonê ma, na cêncê ma kes zonê ma nêzon. Ama gerek bimusê. Ma kî de nêzon. Ma pîyê ke zêde qesey kerd, dima çeşîne zanîne. Her kes vano ez daha rindek çi de tirkî qesey kon. Kes nêvano ke ez zonê moa xo çi de daha rindek qesey kon. Yanî nika ez zof arkadaşê mi estê, na Mamikî de son, nîya domon de zonê ma qesey kon, vanê to seba mi fam nêkerd. Aslında en mesela girane no. Yanî raonê ma ra avek no, çike Yusuf, hanî vanê ya her tewir zonê xo de qesey keno, ya zonê xo de waneno. Ma toya ma çin ê, zonê ma kî nêmendo. Gereke na mesela, yanî her kes bijêro destê xo. Her kes na mesela ser tenê xo biqefelno. Yanî her kes, her jû ke jû game berjîme, some kotî. Yanî Zof, zof çî esto, vana zof îş estê. Nika tamam milet peyser amo, bon virastê. Ama kes mevazero ke her çi qedîyo nîya. Ma amîme dewonê xo, amîme çê xo. Meste se beno belî nîya, reyna peyser sonî. Na îş nîya sonî. Nîya vaze ke yanî honde milet, honde domon, honde cinc na ko ra merdê. Yanî sima seweta metreyê raye honde sorun kenê ke meste çi yeno sima, boverê sima, sima o zaman düşünmüş benê. Yanî na tenê jêde bote nêşîn ama ez ke se van her kes fam keno. Yanî îyê ke gonîya domonu werda, îyê ke vijêr hewa estêne, bîvîn şî nika tepîya peyser amê, her kes her çi zonno. Hîç keş to xo ver nêkerdo. Xo vîra nêkerdo. Ama roza her çi, roza çika ama roza qesey kenê. Ewro belkî raya qesey keme ama meste kes derd ra, kes derdê bonu bile nêceno. Yanî na îş hona nêqedîyê. Milet tenê hên nêdano. Ma raver şîn dewizim, yanî qul ra pers kerdin, pêro vatin ya haştî vatin, ya to, ama nika pêro ya vanê ray, ya kî vanê ma rê kar, ya kî vanê îşte aw, yanî çî bîn vanê yanî. Tabî, însan uza fark çin o yanî, demek ki. Tabî, nika ça hênî yo, na di-hîrê serrî yo tenê zof çî est. Yanî ez zof siyaset qesey bikerî nêwazon, ama her kes her çi rind zoneno. Her kes, her kes naza her kes zof rind nas keno. Kam kotî yo, kam çi hîs keno, her kes her kes rind nas keno. Eğer kes qarşî keş, yanî dokunmuşî keş nêbeno, mesela ma her kes ma kî rind nas keno, ma kî her kes rind nas keme. Eke ma qarşî têla keş nêbeme, ma saygî xo ra gore qarşî keş nêbeme. Ya keş ra qesey nêvame. Ama na îş na nîya nêmanenê. Na îş nîya honde domon, honde cinc. Nîya na dewe de ponc-ses domon ko ra merdê. Ê tayîne ceneza xo na dewe nêma. Ê tayîne hona nêzonenê kotî kişîyê. Kes na mesela henî xo vîra mekero. Nêzano, mevace ke yanî o şî merd, her şeyî dima şî. Seta qesu kame, her kes na qesu tibe kenê ra. O zaman îşte her kes aye ra gore linga xo berzo, her kes aye ra gore rênzo ra orzo. Yanî her kes tenê, hanî vanê ya, kerge xo simena xo ser o Heq de nêdana. Yanî Zof towa vana? Vana se vajîne, yanî aslında zof çî estî. Evet, satu nêqedînê ama tabî sima na hoye amê na program virazenî, tenê herhalde kultur ser o, tenê dewuz ser o, hanî durumê dewuz ser o, çi durî se kenî, çi düşünmüş benî, tenê aynı ser o ama yanî îsu wazeno ke tenna hîra, tenna. Yo, tu ya ke ma siyaset de nîye, ez xo ra gore nêvan yanî. Dewuz ra gore, to seta vîne va ke ya, no ra eve mesela ke cayê ju dewe de, ju de bi qesey bikerdin, vatenî Haq vatenê haştî biyaro, na domon, domon ko ra, nêzon çik o. Henî zof qesey vatenê ama nika her kes zewc düşünmüş, her kes verê her kes bîyo hîra. Ama kes qusur de nêamed. Ma keş ra qesey nêva, ama kam kame ma ser, ma çîya xo onzeme we yanî, sate ke amî. Hên vajîne, yanî siyaset ra van. Wes war be. Tek wes war be. Sima xêr amê. Xêr bibînê. Toa ke ma dest ra yeno, lê sima de biraz se vajî. Ne oldu yani? Nereye gitti? Bu insanlar niye gitti? Şî kot? Şî kot? Pers kon. Bak, kaçtılar her birisi. Ama zon o qesî ki. Kimin ta şî Mersin, ta şî İstanbul, ta şî Ankara, ta şî İzmir. Yani böyle büyük yerlere kaçtılar. Ne yapsın? Remayîme, mecbur caverdayîme. Esker amenî îta se vatenî? Caverdî. Kada şîme ro. Çadırê ma de, ca ma de. Yok efendim. Gidin. Nereye gidersen gidin. Şêrê ke terörist bêrê teslîm bê, bimirê. Terörist teslîm bî. Okan bu zehir. Ma yanî îndî ta her kes şî. Ma mên, ma mên me peynî. Mi ke zonê xo va, o zonê mi nîyo, zonê no ke. En peynî, en peynî, en son, en son peynî de ma meynîme. Ma axir vajî. Neyse, ez nîyada ke îndî esker qelîbîyata. Wa xo rê vajî, na mordemek berdo ve ha hênde pay vineto. Ana cîrana ma wa ke sima şî ca, ay kî berda ve ha bin goz. Wa mi ke ti vênê. O cîrana ma wa vî kî berdo ve bover vanê. Da bover. Neyse, wa mi ke ti vênê. Neyse, şîne ke tew, ha ilo ma fîno hîrê, yanî hîrê sor kilit ma der î ço. Mordemek mi xatirê Heq de, na kilit meke, na kilit bijîye, na kilit, kilitunê miletî zêde. Yox, cinîye da. Berdo, şîne ke tayê nîyajnîya ma, yanî tayê çimanto kerdo, tayê wele kerdo, çi kerdo ci, esker tayê kinc kerdo ci, yanî î kî şî Tunceli. Vano, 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 bê vano, na kerdo hazir vano, terorîstî rê vano, danê ci vano, benê. Wa xo rê vajî benê. Ez şîne bîne ve çalim yaldim biti kerd ra. Ya mi va ke anîya de na wele, ano kî çimanto, ano kîrez sima, ça ma vêsnenê esker, ma mevêsnê. Neyse, wa xo rê vajî na şî. A, veng da, va ke, yanî va ke ca verde esker. Va ke özür dilerim, va ke neyin, va ke, yanî yalnız. Va ke kilo milo wela va ke. Wa xo rê vajîne, neyse. A, berdî. Axir ma ci ra xelesnayî. Na dewek bîya pirr, to ra se vajî binê lingu de yanî some. Neyse, tesela ma kot, mordemek êndî wist ra. Her çîyê ma esto. Yanî malê ma hên şî, gaya ma şî, va ke, yanî her çî, çê ma şî. Rot sima? Nî çi roto? Wito hên şî orto da, rotenê çik a? Î va, binê lingu de şî to ra van. Heya, vanî şîrî. Yanî en son, en son ke ame îndî xezevê Heq bî. Yanî lazekê mi kî ta kerdo zerre, 3 saet. Seke son, son ve çêver van ke, yanî van, ailîyim, yanî ti vek nêkerî. Vano, mi ra cimane ke zeke pernena ra kutik ser. Pernena dele ser. Yanî goşt kena, hên mi keno tever. Vano, su vano, qadin vano, ti vano, ti çi wazena vano, ti çik o, ti se vana vano. Neyse, ez kî van ke, zonê ma van ke, nika o domono van, ti yê domonîya se vana van, to ha o çi dêro kerdo zereyê bonî. Nika vusîyo nê, vano, o nêterseno vano, o ça biterso. Axir vajîne. Neyse, men son, ma mordemek, nika ke to berê. Yanî di uşuru to rê di, di çopalo to rê ti hên sona. Haydi ma xo rê tara êndî ma şîme, ma tara vejîme. A neyse, se kerd ma hona vejîyayme, yanî her çî ma gaya ma, gaya de min o nêbî, Xizir vake dest tu ser fitnî şîn, mîyê mi, malê mi, butu hên şî yanî. Qeytan. Wa am ki ti vên. Xo rê dave kaym hên berd gurt beles. Ben ne anlarım terör kimdir, terör nedir, terör necidir? Terör meclis yarattı, meclis. Meclis yarattı. Ben terör bilir miyim nedir ya? Ben ne bileceğim? Ben açlıktan ölüyorum. Terör, he? Meclis yarattı. Onlar yarattı. Bugün görüyorsun partilerin orada konuştuklarını dinliyorum ben televizyonda. Birbirine zıt, birbirine düşman, neler söylüyor, neler yapılıyor. Onlar yaptılar. Zonê ma vajne ha, zonê ma se vajne. Ayme aza, ta dewuzu az kerd karê xo, so bovera sigorta esta mi rê pake. Asker dolu operasyon var. Neyse, aşağıda komutan efendiye danıştılar. Arkadaş şêro ma rê elektrik raste kero. Tamam, şu. Şuna haya uza binderî rutbe mutbeyin ya seni. Kim asker, kim er, kim neyse bilmiyorum. Apo, ma bi xêr. Xêr de selamet, sima xêr am. Tin halk, apê min rahmetî bî, Ap Şixalî, Allah rahmet eylesin, zof baqil bî. Vatêne halkın yolu, vatêne ma rê raye virazeno. Halkın sesi vatêne vendano milet, milet keno top. Halkın kurtuluşu vatêne ma xelesneno. Ya. Zof baqil bî mordemek. Ey sima nika bîyo fênda sima, sima çi wazenê, sima ra se vajîne? Ma me vame na dewa Kortu se, qulê na Kortu se kenê, raver se kerdo, nika se kenê, kotî manenê, çi wenê, çi? Butu qurvetî derê, aşağı yukarı yurt dışı, yurt Ma zon ho qesî keme. Yurt dışı derê, yurt dışı derê. E, tamam, ma zon ma vame. Mesela amnon yenê, wisar yenê, xo rê yenê dewonê xo, vakit geçirmiş kenê, ta yenê tatilê xo kenê, asme, 15 roj, 20 roj, her kesî ra gore. A, bi payîz tayê bostur ramenê. Her çî qişlê xo hazırlamış kenê, yavaş yavaş xo rê, nika kî şî, ta kes nêmendo êndî. Sima sonê kot? Ma kî Estemol derîme. Bakalım na ondêra vejîya na werte, na korona. Ya. Werte de meydî valla, çê ma kî ta çin o, bonê ma kî ta çin o, Tunceli de kiralık ev esto ama bu sobalı yê. Ma vame nêşêrîme ama çitur nêşîme, domonê ma uza rê. Na raye ke so hao 8-10 asmê ma ayrî me. Ma ne domon dî, ne torn dî. Heq bêro comerdî, hiç olmasa tern û hişk têde nêverdo. Cenab-ı Rebbîn Alemîn na murdarî na werte ra vezo. Allah Allah. Vallahi Cenab-ı Rebbîn Alemîn ma gerçi muslim ra millet ama yok, ma insanoğlu tenê peynîya xo düşünmüş nêbime yani, gene aynı ewk de some. O kadar ma zên, sima ra zovena se vajîne wa. Ha, wes war bê. Sima xêr amê, sima rind ke amê. Xêr abla. Xêr bi selamet. Namê to xêr? Fatoş. Fatoş abla, tu na dewe se kena? Vallahi dewe de se bikeme, ho rê nameyme hewa. Amê nişte, nişte ro son İstanbul. Tabii, ameyme ha 4-5 asmî tayrime. Na ho rê ma tenê bostur ramit. Xêr abla. Xêr ve selamet. Namê to xêr? Namê mi Xaskar o. Xaskar abla, nika çi kar kena? Ma Xaskar ama ko dewe de fetelîna, şezo ana, şîlano ana, kolî ana. Baya. Nika çi kar kena, î ma rê vaze. Şîla, şî jî girenim, şî. Se girîna, ma rê tenê vaze. Maya girenim ke pekmez wem, zimiston. Se girîna? Maya girenim, ma ke nî. Yani mesela tu se şî top ke, se şut, se girîna, bînî ma rê vaze, belkî na doxanê ma ra jî ho rê virazeno. Ve ma rindek se bira keme top am, çê de seçmiş keme. Ondan sonra tika şîme. Süzmüş keme. Ana fak na ma adir ser girînî, keme susu. Xêr ve selamet, xêr ame. Xêr bivînî, namê to xêr? Namê min xêr Fatma. Najnî tu se, ma tu vat ez nêwes o, qalê bi doktor kedine. Nêrê qedaya tu bijêrine. Yani ame aile hekimi yeno tika, yani nüfus müfusê ma bêr ke yeno bêro aydan bir kere gelsin bizim. Ma zon ho qesî keme. Ya zonê ma hiç olmazsa asme de rey bêro ma mane kerî, şekerê ma esto, astimê ma esto. Nêweş me tika dewe derîme, kes çin o. Ta doktor nêreseme. Se bikerîme ma? Ça nêno? Nîno. Awo, namê çik o? Muxtar de hiç olmazsa o muxtar vire de qe ke nî re amene. Hefte de di re amene, nika kolera nîsena pa. Fekê xo bipîse, kincunê xo yê newu beyazı pay kir bêro. Ma se to kolera ta esta. Ma ne ta çin o. Ta qup qurî we qedaya tu bijî. Kam yeno ta? Ana, na. Na dewe de mana? Heya, na dağ başı da. Heya, we, na we dewe de. Tek. Ma ça berbena? Nê, nê, nê ber. Tenya tika man. Ma tek di çey tika manê. Ju muxtar, ju ki ma. Diman lê to çin ê? Nê. Ap kotî yo? Ap hazar o. Ap hazar o. Ma ap se hîn dûr mando ma ra? Ma, ap mi ra foz daro, ma çiro. Çaye? Tu bijîr, ma nêzono, na çiro. Aw şu haza, xo sano haza. Nêzono. Ça tira dûr vindino? Ma çiro qedaya tu bijîr, tayê. Vaj, tu vajina pede? O vajine mi de, ez ey de nêvajine. Ya de ez tayê de nêvan, kudine, kirazine, kireçleme, qorrê mi çin o, mîyanê mi çin o. Astimê mi esto, şekerê mi esto, tansiyonê mi esto. Ne ararsan. Tarda ma ta besin. Vajino to de? Ma serta xo kame keno. Tede qesî keme? Heya. Ya. Ya, we, ya. Nêverdî kes qarşî to bo. Tayê rê nêvana, vana to tayê rê nêvana ke êndî. Sen to hata vize kerdo, ma handa ho kerdo, seb kerdo. Kerdo, kerdo, êndî nika. To soxru kerdo, kerdo, nika bîya nêwes? Nika ke êndî nêwes, bese nêkon pay vîne, bese nêkon kare bikerîne. Suzu, suzu, suzu tu nîyo yanî. Heya, êndî tayê rê nêvan qedayê. Zon ma rê to vana? Se vajin, qedaya tu bijin, Allah sizi korusun. Wes war bê. Ya, kolera sima nêjêrê. Allah Allah. Yê ke nîne, yîne. Yê ma nî kolera esta, dema. Mustanê na dewe senîn o? Ta vor vora, serd o. Su naza nêmendeno zimiston. To vana zof? Sağ ol, teşekkür ederim. Wes war bê. Teşekkür kon. Ya, bir tıkari. Ya, zona, zona, amra vana, amra vana, vana. Ma bi xêr? Xêr ve selamet. Namê to xêr najnî? Hem Meyrivan Çağlar'a hem Elif Çağlar'a, iki tane yani. Ha, ma sa vajîme to ra? Vazî Meyrivan yani. Boston ra amem. Boston mi ne telefon ne ha. Boston ra amon. O adam ne? Xo na dewe de yani. Tu zimiston çi tamanina? Ye, zimiston, süm, Tunceli yanî, şehir de vindeme. Tika vor vorna yanî, dewe de manenî. Ta kimse nêvindeno. Heya. Hewnê to teyna manena to? Teyna ma, ga merdo ma. Teyna manda. Heya. Doman kotî? Doman. Ça berbena. Milet vana axa, axa ma ruştero ma. Axa şî, axa şî, ha 28 serrî merdo. Keşke nêmerdenî. Ti hes kena. Zof şûne hes kerdinî. Allah rahmet eylesin. Herga kî tenya rine. Domanî estê Ostomol der ê. Lazek ame şî. Nêvindenî. A zû xo rê ta tenya çêna. Xo rê Heq to sima nêkero. Canê wes sima do. Allah Allah. Xo rê zî Xizir na dez na qusur musur dûr bero. Yaranîya na dewe çin a? Esta. Na jî vazî ma ra. Her va yaranîya rê der senê şeqa bikerê. Axayê mi zof şeqecî, yanî şeqa kerdêne milet dorme de min pêser. Ne diyeyim bi? Ah, durum mi ser nêzono qesimo. Rindek a, rindek a. Wîn gaz milet bînen pê mi wîno. Şeqa kerdêne, kay kerdêne. Ne diyeyim yanî? Se kerdêne? Ma rê jû va, şeqa se kerdêne? Şeqa kerdêne. Milet fîştêne wayîs. Kifir kerdêne milet ra. Şîn merdimê ke vatên ti cîra, er vatê ey zavir de bî mi bizerê. O qefsilo, o nîyaneno, nîyaneno. Ay, vatêne win gayên to kisen, ti qelê da de hin vana. Asa beyna zêda ber, çay may zerê naro, kahvaltı naro. O binê zîle de tay bon ser kunê ra ya. Ame, ame lew, beyna zêda ber, van to kunê nika. Ber kirno buna xo werd. Mi ra vak mi cêna. Amik bir o verdera ser, mi va qey esto bijêr. Ma vaka mi axa to, mi vak cîna mi ra van bîme bize. Mi va sto nêcam, zime cîna varane. Uza wer şeqa kerd ha, vallahi billahi kes qarş keşî. Çok şeqacî, çok. Ma ra honde ma bege raol çimiz kenî, se kenî? Ma rê bonu virazenî. Ma rê o anî. Ma bi qesen sima ölçmüş kenî. Sima ça qese kenî. Ya, ma beg yanî, muxtar vak o yena dewe, mi va beg ölçmüş kenî, ra yena, înşallah o ma rê yena. Rindek a o yena. He, rindek. Nika ma oğurlu ya. Înşallah, înşallah. Heq linga sima o rast biyaro. Heq tuwa sima nêkero. Can wes sima do. Ne diyeyim qeda. Ti qesî, ti qesî bikin. Zengîn min ez xo rê bîr sima de. Qesî bege tu rê vînne. Ya to vînne. Ya, dewa ma, halê dewa ma nîyaro. Yeme, esmer seveta nêweşîya vame, zimiston meşîme ta vinderîme vame. Ama kolîyê ma çin ê, beşenê ta ad henke puk o, va yeno, yazın va tayra nêvindeno îso. Wes war berê. Sağ olasın. Sima kî wes war be. Haq tuwa sima nêkero. Haq gencunê ma tuwa pê nêkero. Ya. Tamam. Tuwa pê nêkero. Zebil vermesin. Canım. Çok sağ ol. Na doğanê delalê ma, ma ewro dewa Korte de bîme. Ma ewro dewe de jû jû şîme çê çê fetilîyayme, jû jû qesî kerdîme. Na deqa ca ama mi talî, waya ma najnî na lewê ma de. Tabî nêweşî ra tersinê, î heqlî yê tabî ke. Programa ma ewro ta qedîya, hadi programê bîn, bimanê weşî de, xatir bi sima. Çok sağ olasın. Sağ olasın. Teşekkür, sağ ol. Hak razı olsun. Hak razı olsun. Çok sağ olasın. Bir daha bekliyoruz. Keşke. Ez to vînon hewnê xo de, asmê mekînyo pîl de. Ez to vînon hewnê xo de.